Varda che no me incapuso. Tante conchiglie là. Tante conchiglie. Conchiglie? Là, sì. Sì. È giusto per di qua. Mamma mia. Ecco là, da là siamo arrivati noi. Da là. qua el pasagio pedonale. Dov'è?